Донецктәи Жәлар Республика жәлар рхеилак адепутатцәа Аԥсныҟа ааԥхьара рыҭан ҳазҭоу ашықәс февраль мзазы ҩ-ҳәынҭқаррак рпарламентқәа аиҩызареи аусеицуреи рзы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны. Денис Пушилини Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы иреиԥылараан Валери Бганба иҳәеит, ҳтәылаҿ Донецк имҩаԥысуа ахҭысқәа ишрызҿлымҳау, лахьеиқәҵарыла ишрыдыркыло уаҟа ицо аибашьра. Избан акәзар, ари аҩыза ҳхаҳгахьеит ҳаргьы ҳәа азгәеиҭеит иара. Мы постоянно следим за событиями в Донецкой Народной Республике, следим за минскими договорённостями, как они выполняются, потому что мы прошли через горнило войны, наш народ прошёл, мы знаем, что такое война, мы знаем, какой негатив она для народа несёт, поэтому, конечно, сопереживаем народу Донецкой Народной Республики и, конечно, желаем скорейшего мира. Убри аан Донецктәи Жәлар Республика жәлар рхеилак ахантәаҩы Денис Пушилин еиҭеиҳәеит аибашьра шымҩаԥысуеи уажәы аҭагылазаашьа зеиԥшроуи, иара убасгьы агәыҳалалра ацхыраара рызҭои ртәы. Дазааҭгылеит аҭынчра ашьақәыргылараз Минсктәи аиқәшаҳаҭрақәа рылҵшәақәа ртәгьы. Для нас очень важно и взаимоотношения, то есть и межпарламентские, и межгосударственные между Донецкой Народной Республикой и Абхазией. У нас много общего, ну и действительно у нас и друзья, и враги тоже общие. Соответственно, и нам есть где взять какие-то моменты из вашего опыта, потому что мы находимся в начале пути становления как государства. Мы действительно ещё находимся в сложном положении, потому что у нас война не окончена, переговоры идут. Переговоры очень сложные, и на данном этапе, то есть говорить о том, что виден свет в конце туннеля, наверное, пока ещё преждевременно. Ҩ-ҳәынҭқаррак рпарламентқәа рхантәаҩцәа реиԥылараҿ иззааҭгылаз азҵаарақәа иреиуахеит жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәеи Аԥсни Донецктәи Жәлар Республикеи русеицуреи рԥышәеимадареи. Анаҩс аиԥылара иацҵан амассатә информациа ахархәагақәа рхаҭарнакцәа аламырхәӡакәан. Уи анхыркәшаха ашьҭахь Валери Бганбеи Денис Пушилини ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭакқәа ҟарҵеит. Изыжәдыруа еиԥш, ашықәс аналагоз ҳара аиқәшаҳаҭра аԥаҳҵеит Жәлар Рсовети Жәлар Реизареи Аԥснытәи. Иахьа ҳазлацәажәоз аиқәшаҳаҭра акәӡамызт, иахьа еиҳарак ҳазлацәажәоз рҭагылазаашьа, избанзар ҳаргьы аибашьра ҳалҵит, иаҳдыруеит аибашьра закәу, убри акәын ҳазлацәажәоз. Сгәы иаанагоит, ҵаҟа ҳаналбаалакгьы ҳҩызцәа еиҳарак азҵаарақәа, иахьатәи аҭагылазаашьа, Минск аиқәшаҳаҭрақәа зынагӡо, убри ауп еиҳарак азҵаарақәа иҟало. Минский процесс, он в себе несёт основную цель, конечно же, это прекращение боевых действий, то есть когда не стреляют, договариваться легче. А сейчас говорить о полном прекращении огня ещё не приходится, потому что ещё практически каждую ночь слышны на линии соприкосновения, то есть разрывы снарядов, то есть и перестрелки. Но, тем не менее, это отнюдь не то, что было в 14-м, начале 15-го годов, когда ситуация была накалена до предела, и, по сути, морги в городах были переполнены, то есть ситуация, то есть, исчислялась сотнями жертв ежедневно. Иазгәаҭатәуп Донецктәи Жәлар Республика адепутатцәа Аԥсны рыҟазаара аамҭа иалагӡан имҩаԥыргаран ишыҟоу аиԥыларақәа жәпакы, иара убасгьы дара идырбахоит аҩқәеи аӡқәеи рҭыжьразы ааглыхратә наплакы аусушьа. Денис Пушилин иажәақәа рыла, аделегациа иалоу азҿлымҳауп аԥсуа депутатцәа рԥышәеи, насгьы азакәанԥҵаратә мчра аусуреи ртәы аилкаара. Анаҩс имҩаԥысыз Донецктәи Жәлар Республика адепутатцәеи Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәеи Нарҭбаау реиԥылараҿы ирзааҭгылан ҩ-ганктәи русеицура ицәырнаго азҵаарақәа. Иазгәаҭатәуп асасцәа шрылахәхо Аԥсны Аконституциа амш азгәаҭара иазку аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Елана Лашәриа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.